ma di hamu amangboru. Gabe. Parjolo sahali amangboru. Ala di partingkian on adong do apala partogina. Gabe. Alani hupasahat hami ma parjolo tu nasida. Gabe tulang. Jadi boha adong pesan sian bona pasogit. Gabe, gabe. Songon i ma tu Bapak Bestian. Pasahat ma. Mauliate di amanguda niba. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di angka raja. Gabe tulang na burju. Dison bere, ro do hami tulangmuna sian bona pasogit, dohot nantulangmuna, dohot tulangmuna na adong di Pulau Batam on. Jujur bere, on nama tulang mangkatai, sebelum-sebelumna ndang hea. Tolu hali ma bere, huadopi ulaon ni berengku, pinompar ni laengku. Sangat bangga tulang. Alana hubege siampudan i ingkon marhasohotan di huta, jala ho nama na pangujungi marhasohotan di Batam, ingkon dohononku do hatangkon. Bahwasanya tulang sangat bangga. Tidak kelihatan kalian bere, hatop ditinggalhon itongku na hinan. Berdikari do hamu bere, independen. Berdiri di atas kaki sendiri. Ndang tanda hamu bere na so marama so marina. Jala digora hamu do dison angka laengku. Ro do hubereng piga-piga laengku dison sian bona pasogit. Mauliate ma di Tuhan bere. Ndang piga-piga songon hamu. Mauliate di opat intan. Luar biasa kamu. Sangat luar biasa. Boi do ho mangganti abangmu na hinan. Ro do ahu bere tu Piayu. Ro do ahu bere di ulaonmu, di borungku. On ma sioloan on. Ro do tu jabu. Puji Tuhan, luar biasa berkat Tuhan bagi keluarga bere saya. Amin. Sai anggiat ma bere dohot borungku dison. Dapotmu ma angka niluluanmuna, maranak marboru ma ho bere. Jala siganjang ni umur ma hamu sude, pinompar ni laengku dohot ibotongku. Dapotmuna ma pasupasu tu joloan ni ari on tamba ni na adong i bere. Amin. Bangga, sangat bangga tulang. Mungkin hulahula margantiganti do di ulaonmuna bere. Alai on do tulang, naposo dope tulang. Tetap tulang ada, tetap tulang datang. Dan puji Tuhan bere, sahat tu sadari on boi dope tulang ro dohot angka tulangmu na adong di Pulau Batam on, na mangkaholongi hamu bere, ro di ulaon pamasumasuonmu on. Bege hata ni Tuhan i na di gareja i bere, ingkon burju ma ho tu angka hulahulanta, jala ho pe boru, burju ma ho tong tu angka hahadolim, anggim, nga iboto ho be, sebelum marhasohotan ho tu berengkon, nga iboto ho be sude ceritana da boru, ingkon gogo ma ho. Ulet, irit, unang irit gabe kurus, unang, irit tu na denggan. Jala ingot na marnatoras, patik palimaon, ingkon maringkot do patik i. Amin. Jala i ma ingkon siingotonmu, alana berengkon, natuatuami nama gabe natuatuana. Da boru, songon i ma hata sian ahu, hatangki hata tambahan. Didok siboto surat, ikan gabus, ikan sepat, ikan gabus, bukan ikan lele. Lebih cepat, lebih bagus, bukan bertele-tele. Alai di partingkian on ro do hami, apala tulang rorobotmu, Emma tutu. Marga Sinaga. Amangboru, namboru, ibotongku. Tangkas ma tutu songon na didokkon ni situatua. Andor hadungka, togutogu ni lombu, andor hatiti, togutogu ni horbo. Nangnang ma tutu hamu saur matua, patogutogu pahompu, tu na marnini sahat tu na marnono. Emma tutu. Suang songon i ma nang di hamu pahompungku. Ro do hami tulangmu, tulang rorobot pasahathon hata na uli, hata na denggan, suang songon i ma parbue ni holongnami. Asa tongtong ma tutu songon na didokkon ni situatua. Ulos sitanggo, ulos na ganjang, sitorop rambu, sai ganjang ma tutu umur ni rumah tanggamuna, maranak marboru ma hamuna, songon na didokkon situatua, bintang na rumiris, ombun na sumorop, torop ma tung di anak, tung ris ma dohot boru. Ulos na hapal, suang songon i na bidang, sai hapal ma tu, las ma badan dohot partogionmuna, i ma ulos na dipasahat ni tulangnami. Botul-botul ma hamuna rumah tangga, na betul-betul diberkati, ndang na bercoba-coba. Ate, pahompuku. Olo, tulang. Sahat ni solu sahat tu bontean, sahat ma parbue ni holong nami marhite ulos na dipasahat nami, sai Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Hata tambahan. Ingkon dua setengah. Iya. Iya, mauliate ma di tulang rorobot. Rorobot. Jadi, sahat ma tu hami tulangmuna sekaligus ma dohot bona tulang. Olo, tulang na burju. Jadi, didok na tua-tua, gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Di partingkian on, ro do hami tulangmuna dohot bona tulangmuna mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Tung mansai las do rohanami, raja ni amangboru, mamereng ulaonta di partingkian on. Sonang so aribu-aribuan sude, ndang adong na marungut-ungut. Alani, jempek ma dohononku di raja ni amangborunami. Asa andor hadungka ma tu togu-togu ni lombu, andor hatiti tu togu-togu ni horbo. Nangnang saur matua ma ho amangboru, paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Suang songon i ma nang di ho pahompunami. Na parjolo sahali, selamat berbahagia ma hamu ate, mangadopi pardalanan ni ngolu parsaripeon. Alani, holan sada do pesan ni ompung. Unang adong haruar marsogot hatamuna hata sirang. I ma pesannami. Tetap ma langgeng gabe keluarga sitiruon, keluarga na teladan. I ma pangidoannami tu hamuna. Dison, ro do hami, huboan hami do parbue ni holongnami. I ma marhite ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa ganjang ma umurmuna, torop ma pinompar di hamuna. Barita gabe, barita las ni roha ma na naeng begeonnami tu joloan on sian hamuna. Alani, dohononnami ma, asa pinantikhon hujur ma tu tonga ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka pahompunami, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean. Toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami annon ulos. I ma ulos holong na sian tulangmuna dohot bona tulangmuna dohot sude hulahulamuna. Sahat ma i tu panggabean, sahat ma i tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma amangboru. Boha parmusiknami? Santabi jo tulang na burju. Malambok pusu ma hami pargellengonmuna marga Simanjuntak. Di angka hata gabe tangiang ma i, sahat ma tu hami pasupasu ni Tuhan. Rajanami ompung na burju. Di na ro hamu pasahat parbue ni holongmuna, ndang tarbaen hami manggohi angka hajutmuna. Alai ingot do hami di poda ni ompungnami naung gabe i. Ndang sundat ninna pudun ianggo be so sangkot gabe palia. Ndang sundat ninna uhum ia tung pe pambahenannami na so sadia pargellengonmuna on. Rajanami ompung na burju. Di tingki ro hamu annon paherbangkon ulos tu anakkonnami parumaennami. Disi ma hami surduk pasahathon las ni rohanami tu hamu saluhutna. Adong do hata ni situatua na mandok, tintin do na tinopa, bola hotang pangarahutna. Tung otik pe na boi tarpatupa hami tu hamuna tulangnami saluhutna sian ginjang sahat tu toru, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. I ma sidohonnami, dalannami mandok mauliate tu hamu saluhutna. Boti ma.